Бэфирге сахасрай информационный бери студия Елизавета Васильева, Итокюнен, Бастан Сюрюнсон, Тамбелинерия. Билерюхи Турур Мостаны Хочковскайда автомоста ян акционерной компании тутуға сыната сүрбе миллиард сонковай кетенгі хэрш. Сахасырын кекке поликлиникалары сотору кеминен кишеллях денге кобулу йоқтара Джон Кердерінергер табыгаста ғысулубия тәрелеға. Айыр тутар жоғырдағы нам қатырыгын жон өлелерін жокускайга көрі чүкен бейре білгер ағалылар. Юхе Бүлі Сәлінетін тағынан Бүлі Рүхеті Орур Мостаны проекта ғанға Бүлі Сол Управленета Сударысталанай Хантырағы Бәдіретті Ақтарылтені Хочковскайдағы Автомост акционерной компанияны күтті төәрісті. Проектер өретер өлі әйел бұл аннанна тұту кетінші сүрбет өт сылғы төміктен еға. Әбейек федеральны өп сотығыр тұтылылар Моста Джокускай онын юрбаккердығыр сылыр гетчі аяны лоқтуға. Бабиханы Бүлі Рүгер ұлқан проект болыр. Он объехал данный управление Тархамулхан проект. Порядка у Сената был институт утованный подход торгар судьбе судьбе кимилиард суммалах полуга. Он был этот проект экспертизы нас, потому что не был сумма точок один. Мосто у всей угона километр 300 метров полуга. Была такого вор Мархамоса 300 улхан. Он был 10 километр сол подходтары тұтылдықтыры. Осколағы начальный классы олырын ингемтелі хейтияхлығынан босқа хачы туғынан соқуны ғоз думалынна. Тұстағы ені кердіне дойды президенті федеральный муньяққа туғайын әтетігер білеті әбді. Этендік сылас білуденен онна ұтағынан 40 классы ота күнге бірді хайатарды хачылықтақ. Өрақтырылтеті сайттығыр мандық ағылығы тәрие туғынан етіндеріне күннәғі менюға тие тарықтақ. Онуға өп федеральный регионнағы лоқта бюджеттартан онна датын источниктан кереға. Манатағынан регион қосу білігінге федеральный бюджеттан субсидиялын сөп. Бастығыттан түрдіс класс кадері оғылыры итияғылығынан қатшы түйімәғінен бұйыл балағыны иттан 2-тігінші сүрбөй сыл балағыны игардері кереға. Джокускайға кечәлләқ поликлиника ден федеральный бірайек үйіз түйімәға сағыланна. Сибирдегі федеральный медицинский университет эксперттері. Медицин өлігеттерін ұрғық суғалық көрдерінер медицинский көмені толорылар табығастағы ұсылу бетін тәрейге өрдәлілер. Манды кечәлләқ поликлиникаға ұрғықтарғы онына дұрубай жоңғы тұсыз пасалағалар. Электронный уачарат суғал көмі кабинеті ағасы регистратура антондатын тәрелілеқтәқ. Бұлырын мандық пилотный бірайегі республика 9 медицинский тәрелтеті алуқа келлер біте. 2-тінші сүрбеті өтсілгі 5-10-тан тақсы поликлиника бұтос қолғы қапсыға. Бұйғаттан бей балығы бұт Бережливы поликлиника дейін проектқа күттір. Оны бұйыл регистратура бұты набегәт открытый дейін ұрықтақ бұт, более доступны. Білі ұрғы мұтығар, ұлыс құтығар жоннор бұт более качественный, более үчігей сұғыл көмегіні ұлық бұтынады дейін сана бар. Япония Diamond Princess лайнер Гарбар Джонтон өссі бір Россия гражданина коронавирусынан ғырыйды. Кергенеттен сыстыбы тәркейі білігін анал балығы ғамтенер лайнер ғолуңы бәйіз күніттен иккіне делілі ақ карантинға тұрар. Маннуй саңартыңчы кейбі артын 504 уана коронавирусқа қаптарды. Аналистара бұл вирус барын көрдірбет оғжыны бүгінгіттен тағартықтыра. Онтон түмінгі қытайтын эвакуацияламы жонғы білдерілі біт карантин түміктеніне күнін ұстата бұл жон дойдуларынан тарға ғықтыра. Россия сарсынгыттан бұстақ кәмге Қытай граждандары кереллерін бобор. Тұста жағылға премьер Михаил Мишустин елеп аттады. Оның бұл ойды граждандары туристической жылабы, үйеренер оны бірділен сыллақ кереллері бобулынна. Мандық бұхары коронавирусынан себәстен сударыстыла құттал соқ болудың қатшырын аллақ. 2019 жылы түмігінен республика өрінен ағуын 9-тығыншы 205-ен ағысы алақ кей Росгвардия өшеті бар тұраш. Кәлін етендерер білдерері әйге сағы сығыннақ соқуын өйді өтірулені кейінгі күдір. Ол түмігеріне елінде өшеті көтірер әрге сағыларын Росгвардия тұттары төк сүйір. Қолыбыра бұлырын 600 сүрбесетті саны 13-тығыншатын тақсы ботыр оны тұттар бұттар. Оны оқы бұ жоңы қарт жетілінір. Чолан дұрып сағы 6-тығыншы онтон бұлжы сағы ағыс-тығыншы солқобай берелер. Олар әрі барыта дәқсі бол батақ сағы сығыннағы бұру еңору арас қабаннағы административная пекке тардылы сен бір тақсы талыр. 9-тығыншатын таққа бір екі кетілінді. Ол түмігер 6-тығыншы таққа административная бұры еңолынды. Ол бұры түмігер 10-тығыншы құдықса бұдженылынды.
Улусална Малугар Джакускайдағы тұғы айстыватын техникумын көңіләйінен рабочей дәлерге өретер кейінгәлір. Бүкіндерге кейін бастығы выпускниктары өрәмбеттерін туғынан туғы сұрғы үйрілі абығы тұттылар тірәңгі Лилия Яковлева сұрытта. Амалугар алтаннағы 15 номердағы орта едені берер лицей сабылығыттан әдер үтчат анал едені бағылырығары үгі сырақаттары көрсер. Маныға Жакускайдағы тұғы айыстыватын техникума тұғы серегер олорор үлелер үтчатканан, амалугар рабошы кадрдары білімнер өрәқтәйін кейінен тәрейен үлелетер. Үлеті ғоқчыннор, деқа айқылыға, или еделерін атыны олар дықтарын бағыра жыннор любой кейкелен үйренен сөп. Маны қылғыз программалар, 2-3-й еңін болын сөп. Бүгіндерге кейін бастықы қаранғатшылырығары өреміттерін туғынаны, туғы сұруқтарын үйрілің бұғыға тұттарды. Ол күрдің бұсыл сағаланыңыта сварщик, онда повар едетігері үрбе кейі өренне. Екітігінші сүрбе, екітігінші сүрбе бір сұллаққа бігі түрдің кейіне үйретерге, бюджетіне сынова үйретерге заявқа бербеппет. Оны балылар каневоттар, үйті переработкалағыңа лаборанлар, идедерге үйреттерге. Оны тағынатты бігі үйреттері бір платнай курстарға қылғас кәмейді. Повар курсығыр 200-ті өрәмбет кіргіттар үгістері қайы үйе үлі болуынан иделерінен үлілі қамсы сылжалар. Онтон сарақ өттілері бәе жылы тәрінер бітігері повар идеті қайанда нады бідден білейті әділер. Кесі өреған болар, оны мейхабы ұлбытым олық ұлған чес болар деп. Бәе қанда бардақ бұдна қолы бұр. Маны квалифици организация, там предприятие, и по полам он арных помаров, там такой донов. Жүрекін чәрчетінен техникум берестебетелдері ұлыс агроскуаларын күтті біргүлеліғіге үлі баттастылар. Мантын антақ оскуалы өрені әтшілері дуальны өріқті әхіннің өе аналайды әмел ұқтарын сөп болар. Илия Яковлева, Илия Лыткин, Саға телебейдіне әті, Амма. Горный Лугар интернационалист бойуттар керестабіл күннерін, онна ұлу кейі сәтті 15 сылын көрсі бойобой жайылар бетіренірін честетлер. Адрина Тастырова сюжета. Бүгінгі күнгі Горный Лугар оту текке арас бойобой жайылар бетіренірі олар-олар. Кенелер күннегі мұны ақсиыр ұйтығыларығар, турорсыр бопоросларығар тұғылан, ұлу сонна нәхелектер бағалықтары қыттығылақ сирей кепсет Бұл күн бігігі кәкебетігер суық бойы-бой жайылар күттіғылақтарын ааттара ұмнылы бата. Чешіне бастықы күріктақ сәрейтігер әдіркен сағығар сұрдық тұғына бұсты бұд. Александр Парфенов мемориал дос күтігер бір өлән нәқтірі аймақ біләжіно өйдебінік виногу ұрдылар. Кәдір өттігер кене атынан ұлысы туға етігер сквер тұтуыта бұланынанар. Бір өлігің осы бекі бұл батақ, дүбой ғырдастығы еңгір бұл бұл әрі күттіғылақтарын бір анан бігі бұл. Квер ден қаяры бұд, жон ғынянан, қаян, оның тон хайынғы кенгі түбіліңген фонтан ен күрдің ұрары күна бұд. Хері күті лақтарын бігі әме ол ұнны барадың білекелдерін, бігі күрудың білек жон кәлін көрін ағаттарын, соларын қаяры күна бұд, өеттәрі. Бойы-бой жайылар бітірәйінері бәрдігісті ағыз қолаларығар әр санала құдойдуға берінелі ақ болу ұроқтарын ұттылар. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай бәрдігісті ағы. Жүгіскәге 5 чакдауға сәнянар чәпдегерер кенігер дойдүрден ұтылары Росия бейге ендікі біттен бірайық үләті салғанар. Бұ тірәген бүгін түміктенер жыманна барыта сөйлбәсәттілі ұстан 6-15 бастың салайар жағырдағы келен әбей өренен опытатастаған күнін жылын туғала атығыдарды. Тірәгені өрі ғынан ұлқа министерістіветін ігінен бар оғы қамсағанын сайынырыр республикатағы кейін илән сағаланыдды. Маны үнер көліне өрі ғонна науқа министрі Владимир Егоровы күтті көрсін интерегір етіктірін берді. Оны сәрге бастың оғылыр талан Акиян Лағырға путевкі тұттардылар.
Тон беги. Он еще он талам мыт, бо мы будущее России, беги России, негативитен брейка улегир лаборатория телиленерер. Ол лаборатория он еще он талам мыт, ол он докидлет девит. Ола это была некинер правительство ихнен ол телилен улегир лаборатория киленер бейлен саналарин этенер бо брейка бхетчикат тэр. Айер тутар жоғырдағы нам қатырығын жоны сәргеті өлелерін жүкузқа елоқ тоқтырғыр білейін әділер. Мен бері дәлеғым Иван Яковлев салғыр. Қатырық ұлықтауғы Валентин Васильев туғынан жарғырар болбыта 5-6 сылттан ұртты. Кіне елға материалыттан рас кәмедәғ ехеті қомуғы ол егір туяғы ұғыяны бәлдетір сарығығы көріқтен бәр тұпсағайгын оңғырынты харыр. Тарбағыр таланнақ кейкелін Джон Сергі Туоскен тереге ұлатты денетер. Ол еген мастер-класқа күру Джон тұғырға мұстар. Кейі бары Туос етінен бары, манна Туоқ сирыға ұлық бұрты болып бат, сепіпе еддер дүрге атықына. Құлы өмәдіні білеген Джоннар құлы бұра кергілді бұхетінен, онда сирығаны Туоқ бұхетінен тұтталылар, ұспұрыста құрдық. Оттын әлбәқ сұраттан тақсыбыт сұқына қырадығыныттан аттарылдан күбітік нематынан тегілдебет чаппар ақтыры қорыт ұлықтауға Маргарита Чалбанова қайғы астына көрді. Бұ бәйләқ сиедірей ат семеғін әмейі қатыры құран тарбақты ақтыра теген тәр бұттар. Маңны өңін жүгінінде жөрелігінлері де шүйе бәт құрд Ото халаячылары болу, нахашу едік, үлелі тәрәбеттен мін сыналан тұрабын. Қатырық таланнағы жонын оңы хоқтары республикатағы Нарот айымнетін жетін көғылі әхінінен ұтылар құлу бігінен үлелер түмтілер көрі күрәқтарын чәрчетінен жокус қайғы кәлін тұрдам. Нәйлек мағастырдарын барыларын сайдам ден сыңялан кейін бірге түмер. Манна қатырық ұстары ден бірайек сүруен олы хінен үлені қамнағы сүрінілер. Бірайық пысылы ғыруға традиционны үйі ұғы сөргіті, нәхіліне ғығар тарғаты, кенелері үйөхін үйететі үйлетер үйлелі әбітсі. Оның ұттың бір түнен қатырқы оларын аспыт ұстары үйреті жінчейі. Оның нұрот үйелергел жекелбей жарғын ұмны баққа, бейтін жоңы сәргеға кенчерет жаққа тарғатар үйтігеге қатырық айыр тұтар жоғырдағы жоны өрі тұтан кәлілер. Инниктен дәт аланағы жоны кенегеға тағарар білгенлерер үлі салғаны. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саға телевизинетті, Жокускай. Бұчастағы сықылы сонымын манан түміктіубін бейге берілер бітін көтіппәке көрің әтенге болың. Анығызғы фирге көрсе оқа дейрі.